Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·o recently Pakistan government an·tangan High Court-o accept ka·e ra·aha. POK de Pakistan-ni part ong·ja, foreign land-sa ine. Iano na·songna anga article-koba mesokatenga. Pakistan-chi da·o saksa famous aro mingsingbegipa journalist-ko kidnapping ka·e donengachim, da·ode uni case-o court-ni ong·eming case cholengachim jokona, da·ode uko discuss ka·miting somoio Pakistan-ni saksa leader-an POK de Pakistan-ni land ong·ja, foreign land-sa inerang aganatman·ahama ma aganbebeanma, indiba foreign land-sa ine aganaha. Da·o na·song gisik ra·ama ra·jaengahama, anga gitcham video-o na·songna aganatachim, jen somoio POK-ni ning·o protest aro violence ong·e dongengachim, da·ode uno mitingon POK-ni manderangde India-ming merge ong·anikosa nangnikengachim ineming aro uno aganatachim, chingni India-ni defense minister-ni ong·eba POK-ko India-ming merge ka·pilnade uan dakgrikna gita dake, violence ka·na gita dake nangjawa, an·tangtangan POK India-ming merge ong·aigen inerang aganachim. Da·o uni ja·man, adita antirangni ja·manan da·o an·ching nikengaha. Pakistan-ni government an·tangan POK de foreign land-sa, not part of Pakistan inerang accept ka·e ra·aha. Da·ode uni a·selo Pakistan-ni manderang ka·ao nangengjok. Katani kata, ambino POK-ko India ra·sekna am·a ong·oba ba ra·sekna am·e UN-chi altubeen ra·doangna gita dake man·ainajok, ia case-ko objection ka·na gita dake man·jawaha, mainanoba nibo Pakistan an·tangan POK-ko India-ni, sorry, Pakistan-ni part ong·ja, iade foreign land-sa inerang accept ka·e ra·aha jokona. Uni a·selo Pakistan-ni manderang aro Pakistan-ni top famous-gipa maiba journalist-rangan POK Pakistan-ni part ong·ja ong·ode maina Pakistan-ni army-rangko, ranger-rangko aro Pakistan-chi ia POK-o CPEC tarienggipako maina Pakistan-ni part ong·ja ong·ode uchi maina development ka·atna nanga inerangba da·o question sing·engaha. Da·o indake dake agananide POK-o donggipa manderangni gisikosan sata ong·aigija uan gipin country, gipin country inenon ian India-kon miksonge aganenga. Da·ode India ra·sekna am·a ong·oba India-nasa gital ramako o·trange on·na gita dake ba dimension gital open ka·e on·na gita dake dakaiaha ineming aganenga. हुकूमत पाकिस्तान ने आज ये कहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर एक फॉरेन टेरिटरी है। ठीक है, आज मान गया ना आप कि एक फॉरेन टेरिटरी है, तो फिर ये बताएं कि वहाँ पे रेंजर्स जो है वो क्यों जाती है? और जब आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म जो है वो कहता है कि मैंने रेंजर्स को नहीं बुलाया, ठीक है, से गया। तो अगर ये फॉरेन टेरिटरी है तो अब आपने खुद ही अहमद फरहाद के केस में जो कश्मीर का मसला है, नई डायमेंशन दे दिया है। Indiba ia kattarang aro ia news koborang badiaoni a·bachengachim uko an·ching niatcheng. Ode ia mandeko nibo, bikon Ahmed Farhad sa minga. Bia Pakistan-ni ong·a, indiba POK region-ni ong·a. Bia saksa journalist ong·a, poetry segipaba ong·a, aro dingtang dingtang organization-rangming link up ong·gipaba gnang, indiba namgipa organization-rangmingsa. Pakistan-ode ma·sian main power de army-rangosa gnang, main establishment-ni role-kode army-rangsa man·e dongenga, jeko dakna nanga, army-rangni ong·esa decision ra·enga, uni ja·manosa political leader-rangde man·oba man·enga, ba secondary power-san ineming nikata. Da·ode ia mandeara army-rangni against-o, establishment-ni against-o, POK-o maini a·selo development ka·jaenga, maini a·selo development ong·jaenga, iarangni gimino question raise ka·anganiko dakachim ba ra·doanganiko dakachim ia case-ko. Da·ode uni a·selo Pakistan-ni sorkarni ong·e, Pakistan-ni establishment-ni ong·eming ia mandekora name nikjahakon, uni ja·mano mai dakahana, bini ong·katarangkosan haita nie dongachimkon, salsao biara nokoni ong·katenga aro unon Pakistan-ni first-ode ISI-ni ong·eming kidnapping ka·anga rim·anga ineba ma·sija, indin uina man·gijagipa manderang biko gario rim·e siknape ra·angenga May-ni 14 tariko. Da·ode unonin gimae dongaha, adita salrang ong·aha, ma·sija, ma·sija. Da·ode Pakistan-ni media outlets-rangsan cover ka·gija internationally-ba ia news-rangko cover ka·na gita dake a·bachengaha je ia mande batchiha, batchi gimae dongengaha ine dakpile news cover-rang chapa ka·na a·bachengengahani a·selo High Court-ni ong·eming pressure man·aha aro uni ja·mano High Court-ni ong·eming Pakistan sorkaro establishment-no sing·aha je Ahmed Farhad-kora batchi donenga, bano bia gnang, ianona ra·babo ine. Response-o Pakistan government-ko represent ka·enggipa Attorney General-ra nai man·jawa ine denied ka·atachim. Indiba judge-ni ong·e ratgen, da·ongsa ra·banan nanggen ineming aganaha. Tode uni response-o ia Attorney General-ra maiko aganahana, biko da·o mai dake ra·bagen? Biade POK-chisa, Pakistan Occupy Kashmir-chisa. Da·o POK-de Pakistan-ni part ong·ja, foreign land-sa, bisongnide dingtang court donga, dingtang system gnang, dingtang politician leader-rang gnang, tode uni a·selo Pakistan-onade ra·bana man·jawaha ineming judge-ko manede indirike tol·na am·achim, kattachi indirike manipulate ka·na indirike am·achim, indiba biaba saksa judge-sa jokona iada angko burbok tarienga inen ma·sia, tode uni a·selo biara sing·na a·bachengaha je Pakistan, acha, POK Pakistan-ni part ong·ja ong·ode, indide maina Pakistan-ni army-rang, ranger-rangko POK-chi deploy ka·enga? Una agre, CPEC dakgipa Pakistan-ni project-rangkon maina POK-chi development ka·enga ine sing·na a·bachengaha. Tode uni response-ode Attorney General-ni ong·eming mamingko aganchakna man·jaha. Indiba da·o ia judge-ko burbok tarina gita dake POK-de Pakistan-ni part ong·ja, foreign land-sa ingipasa da·o namen viral ong·aha aro iakosa point out ka·gipa bang·aha. Aro ong·aba ong·a, Pakistan-ni ia Attorney General-ni ong·eming guale ong·e agana ong·oba, ba indirike judge-ko burbok tarina indirike agana ong·oba, iara India-na mingsa namen advantage point ong·a gita dake, ba point-ko man·a gita dake ong·bebeaenga. Kattani katta POK-ko India-ming merge ka·e ra·na ine non. Da·o already Pakistan-de ia statement-ko on·aha jokona, da·ode uni a·selo POK-o donggipa manderangba jemongan Pakistan-ni ong·ede an·chingkode ba an·chingni a·akode a·songkode Pakistan-ni part ong·ja inen chanengachim ineming India-na support ka·gipan bang·bataigen. Una agre, da·o sorkarni ong·eba, indirike dakgipa kattarangko aganahani a·selo Pakistan-o donggipa citizens-rangba sorkarni ong·en POK-kode an·chingni ine, an·chingni part ineming mane ra·an dongja ong·a ong·ode an·chingara maina indide dakgrikgen ineba chanchigipa dongbebeaigen. Tode uni a·selo jerangan nationalistic manderang, jerangan actual pora bida dongeming, system mai dake re·angenga, badiachina re·angenga, indake dakgipa step-ko ra·ode, indake dakgipa kattarangko agana ong·ode mai ong·gen? Tode uko actual ma·sigipa manderangara da·o ia statement-ko knae namen ka·a nangengaha Pakistan government-ko. Aro uni response-o dingtangmancha niata ong·ode nibo ambono, kattani katta India Pakistan Occupy Kashmir-ko India-ming merge ka·e ra·pilaha, ra·sekpilataha ong·a ong·ode, indide Pakistan-nade loss ong·an ong·jaode mo. Mainanoba bisongni part-on ong·jachim POK-ra, brange donggipasa ong·ainajok, tode brange donggipakosa India-sa, India-o bakrimata ga·akaigen, maming loss-on ong·jawa indide mo. Indiba jeba ong·bo ripengrang, da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.